Tsopano tikupatsirani nkhani zomwe zawerengedwa lero pa Zodiac, ndipo owerenga ndi Chisomo Nyirenda. Achinyamata atatu akuti asinthe maganizidwe, ndiponso akuunika pa nkhani zimene zikukambidwa za parliament kuti mabilo awiri avomerezedwa m'nyumbayi. Tatiye tionere nkhanizi mwatsatanetsatane zimene zikuwerengedwa pa Zodiac lero pa 4 December 2024. Achinyamata awalangiza kuti asinthe kaganizidwe ndi kuyamba kukhazikitsa Malawi yemwe akufuna azakhale naye mtsogolo potengapo mbali m'magawo osiyanasiyana. Wachiwiri wamkulu ona za achinyamata mu unduna wa za achinyamata komanso masewero Kate Mwandira walankhula izi pa maphunziro amasiku asanu okhudza achinyamata omwe ndi atsogoleri mu mzinda wa Mzuzu. Mmodzi mwa achinyamata awa mu mzindawo Inasi Chawinga wati achinyamata ambiri amalephera kutengapo mbali kamba ka kusadziwa ndondomeko zoyikika. Nowa Nkubwi ali ndi ripoti. Achinyamata okwana 35 asonkhana mu mzinda wa Mzuzu komwe akuphunzira maphunziro a utsogoleri. Msonkhanowu ndi mbali imodzi ya programu yochedwa Youth Connect Malawi yomwe unduna za achinyamata komanso masewero ikugwira ndi thandizo lochokera ku UNDP ndi cholinga chofuna kuthandiza achinyamata ndi maluso a utsogoleri. Inansi Chawinga yomwe ndi wachinyamata ochokera ku dera la Chiputula mu mzinda wa Mzuzu wati kusowa kwa chidziwitso kwa ndondomeko zokhazikika zolimbikitsa achinyamata ndi china mwa zomwe zimabwezeretsa achinyamata mbuyo kuti atengepo mbali pa chitukuko. Anyamata akuyenera kudziwa udindo wawo ma communities chifukwa choti tsogolo la mawa ndi lathu. Tikangokhala kuti pano patagona ndi kuti pamawa zizativuta. Azitsogoleri amawa ndifeyo. Ndezi zofunika kuti tiyambe panopa kuti kutsogoloko tizaonese poyambira. Kate Mwandira ndi wachiwiri kwa mkulu ona za achinyamata mu unduna wa achinyamata ndi masewero. Tofuna zoti achinyamata athu azitha kutengapo gawo pa nkhani ya kalimbira, pa nkhani ya ma elections, before my elections komanso after my elections. Unena kuti chifukwa choti ife ngati boma timakhulupirira kuti achinyamata ndi gulu la anthu limene lilofunikira kwambiri ifeyo kuti alipo ambiri komanso ali ndi zowayenereza zimene zingathe kusintha dziko lino la Malawi. So chimene tikunena ndiona kuti achinyamata athu akatengapo gawo kukhala adindo oti ali ndi information yokwanira, ali ndi uthenga wokwanira, akudziwa chimene akuchita, zikuzotithandizira kunena kuti dziko lathu ine lipite pa. M'malo mwa Zodiac ndine Nowa Nkubwi. Chipatala cha Chitedze ku Lilongwe chavomereza kuti vuto la kusowa kwa mankhwala komanso zipangizo kuchititsa kuti alephere kufikira anthu oposa 70,000 okhala mderali. Izi zadziwika dzulo pomwe bungwe la Moyo Ngwathu limapereka katundu osiyanasiyana wa ndalama zokwana 27.5 million kwacha pa chipatalachi. Mkulu wa bungweli Aringo Kanshulu wati cholinga cha thandizoli ndi kuthandiza kuchepetsa mavuto omwe ali pa chipatalachi. Iwo afotokoza kuti thandizoli latheka mogwirizana ndi bungwe la ONG Open Hand for Malawi la ku Luxembourg. Noti pali chofunikira kwambiri kunoti tathandize anthu apachitedze pano. Titabwera anthu ena ake tinapeza kuti anthu akugona pamphasa zimene zimayika miyoyo yawo pachiswe. Chifukwa pamene amagonapo anakatha kumatenga matenda osiyanasiyana. Ndino noti chinachofunika kwambiri kunoti anthu amenewa tathandize kuti anthu azithandiza chithandizo chokhala bwino kwambiri. Asirungona chipatala chokha kuti tapase chithandizo kuti chingopita ku chipatalako. Tupanganso njira zina zimene tikugwira ntchito m'madera amene anthu akuchokera kuno kuti mwina matenda azipewedwa kumadera komweko. Ndi tikuwakumbira mijigo, tikuwaphunzitsa njira zina za ukhondo kunoti magesi amene akupangidwa ripoti ku chipatala azikhala ochepa. Chifukwa ngati magesi akuchepa ku chipatala anthu tikuwaphunzira njira zosiyanasiyana kumakomitidzi kwawo zithandiza kuti matenda ambiri asamabwere ku chipatala kuno. Mabedi amene tapasa mabedi okwana 22 komanso tapasa mamattress okwana 11, tapasaso ma side lockers, tapasaso ma screens. Mabedi onse amene tapasa aliso ni mabedi ma drip stand. Ndeti kunanga kuti mabedi amene tapasawa awakwanira kunungu kuchitedze komanso mwinaso ena atakukhala mmene mayankhula nda demo anandiuza kuti paliso Mbavi Health Center nayenso iliso ni mavuto awo amene kuti ifuna ithandizike. Oyendetsa ntchito za umoyo mboma la Lilongwe Dr. Maxon Zephaniah wayamikira bungwe la Moyo Ngwathu kamba ka thandizoli. Lilongwe ndi wankulu. Lilongwe
tikuthandiza anthu opitirira 3 million people imene ndi population yaikulu kwambiri and kokha kuno kuchitedze tikuwathandiza anthu opitirira 70,000 tutanthauza kunena kuti tili ndi anthu ambiri amene akunena kulandira chithandizo koma ma resources athu nthawi zina amati ndiochepekera ndiye polandira mabedi ngati awawa atithandizira kuti feyo tifikire masomphenya amene timayenera tichite ngati akunduna wa zaumoyo komanso ngati feyo opereka ma health services ku Lilongwe kuno. Titati tione kuno kuchitedze tinali ndi vuto ndithu la mabedi. Mabedi athu sanali abwino, sanali amene oti mwina mzimayi oti wachira kumene angagonepo kapena amene akudikirira kuti akachire mwana angagonepo. So potipasa mabedi ngati awawa ife ndifothokoza kwambiri chifukwa apa ngatu achepetsa chipinjo chimene ifeyo ngati oyang'anira boma la Lilongwe nkhani ya zaumoyo tinali nacho pofuna kupititsa patsogolo ma services amene mapereka kwa anthu athu. Manja pafupifupi 95 amadera a mfumu Mkumbira, Timbiri ndi Mbwana mboma la Nkhata Bay akusowa pokhala kamba ka mvula ya mphepo ya mkuntho yomwe yasasula nyumba zawo. DC wa bomali a Rogers Newa watsimikiza izi kutsatira kafukufuku wa ofesi yona za ngozi zogwa mwadzidzidzi mbomali, ndipo wati nyumba zofunda zovala ndi zakudya za mawanjawa zaonongekeratu ndipo akufunika thandizo mwansanga. Mfumu Mkumbira yati kupitiriza kumanga nyumba zokhalamo mbali mwa mitsinje ndi zomwe zikukolezera ngozizi. Norbert Mzembe ali ndi ripoti ili. Mvula yomwe inagwa kwambiri kumapeto a Sabata yangothayi mboma la Nkhata Bay, mabanja 95 amadera a mfumu Mkumbira, Timbiri ndi Mbwana asowa nayo pokhala kamba kuti inawononga nyumba zawo kotheratu. Malinga ndi vuto lomwe akudutsa mabanjawa, DC wa bomali a Rogers Newa ati ofesi yawo yauzakale nthambi yoyang'anira za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma kuti ichitepo kanthu mwa machavi, pomwe khonsoloyi ikupempha kufuna kwabwino kuti nawo athandizepo mnjira ina iliyonse. Tinene kuti mabanja amene akhudzidwa kwambiri mwina sakukhalanso m'manyumba mmene anali chifukwa manyumbawo awonongeka pakali panopo afika mabanja okwana 95 kuchokera kwa Senior Chief Mbiri Mkumbira Traditional Authority Mbwana. Manyumba ambiri asasuka chifukwa cha mphepo ya mkuntho imeneyi, manyumba ena agwa ndithu kotero kuti tikupempha ndithu chithandizo kwafuna kwabwino komanso kuphatikizapo nthambi yathu ya boma imene imayang'anira ndithu za ngozi zobwera mwadzidzidzi. Mfumu Mkumbira omwe mabanja ambiri mdera mwawo akhudzidwa ndi ngozi ati izi ndikamba kakukakamira kwa anthuwa kumanga nyumba ndi kukhala m'madera omwe ali pa chiopsezo cha ngozizi monga mbali mwa nyanja ndi mitsinje, ndipo ngati sasintha adzivutikabe chaka ndi chaka. DC Rogers Newa apemphanso amalawi onse omwe akukhala m'madera omwe ali pa chiopsezo chokhudzidwa ndi ngozi zadzidzidzi monga izi mdziko lino kuti azimvera malangizo a nthambi yoona za nyengo komanso ena kuti atetezeke ngozi zotereze. Ndinope Tamba Mtuva Mzee. Nyumba ya malamulo yavomereza mabiro awiri oona za ntchito za mphamvu za magetsi ndi oyitanitsa ndi kugulitsa mafuta a galimoto. Nduna yoona za mphamvu a Ibrahim Matola yati bilu ya mphamvu ya magetsi ithandiza kupereka mphamvu ku bungwe la MERA pa ntchito yake yopereka ziphaso komanso kutolera msonkho kuchokera ku bizinesi yogulitsa mafuta a galimoto. Koma phungu wa chipani cha DPP wa dera la Machingalikweni a Bright Msaka wati kusiyana ndi zomwe boma likunena, bilwi ikufuna kupereka mphamvu kwa nduna ya za mphamvu kuti izigula mafuta zomwe zichepetse mphamvu za mabungwe a MERA, NOCMA ndi PIL. Franklin Mtambalika walemba ripoti ili. Mkatikati mwa kusamvana kwa phungu nyumba ya malamulo, nyumba ilachiwiri yadutsitsa mabilu awiri. Bilu yoyamba inali yokhudza kuyendetsa ntchito za mphamvu za magetsi yomwe inakumana ndi mjunju kuchokera kumbali yotsutsa boma yomwe imaloza chala mbali ya boma kuti ikubweretsa nyumbayi mabilu osapindulira amalawi chifukwa aphungu wake ndi ochuluka. Bilu itadutsa, nduna yoona za mphamvu a Ibrahim Matola inati bilu ibweretsa kusintha pakayendetsedwe ka ntchito za mphamvu za magetsi. Magetsi akamapangidwa m'midzimu, mndondomeko ya magetsi a m'midzi pamafunika soti tizitoleranso makobiri kwina ndi kwina, koma
panalibe kuti mavuto akakulisisa titha kuonjezera mtengo wa kuti tizipangira magesi ammedziwo. Imodzi mwa iyo nthambi inali yoti tikonze pamene popo kuti pakakhala kuti ndalama zija zikuchepa zopangira magesi am'midzi pazikhala ndithu kuwunikira kuti mera iziwunikira ndi kumaona zoti ipanga zotani. Koma phungu wa chipani cha DP mdera la Machingali kwenu a Bright Msaka anali ndodandaula ndi biluyi ponena kuti kufuna kupereka mphamvu kwa ndunayi kuti idzigula mafuta agalimoto popanda kulondedwa. Biluyi sikuyankha vuto la Malawi pakali pano. Vuto lathu muziko lino ndi kusowa kwa mafuta. Mene magwira ntchito mera sinokima koma mafuta akusowa. Andi kusowa kwa mafuta pija kuti ndalama Malawi muno mulibe. Ayendese bwino chuma cha dziko lino kuti foreign currency izipezeka kuti mafuta azipezeka Amalawi asamavutike. Biluyi ikuthandiza chani palibe, ingothandiza kuchita prepare ground kuti mera ikhale yopanda mphamvu, kuti wina aliyense akhale yopanda mphamvu, mafuta azikogulidwa amene akufunira. Ndiye mmene tikuziwira kabedwe ka zinthu ku Malawi, ndiye mumpase munthu mphamvu yoti azigula mafuta yekha without being accountable kwa wina aliyense Malawi muno. Sichitachitike ndi chani, zomvetsa chisoni. Pakanali pano nyumbayi yadutsisanso bilu yomwe ithandizira pa ntchito yoyitanitsa mafuta, bilu yomwe aphungu otsutsa sanakondwe nayo. Bungwe loona zomangamanga la National Construction Industry Council lalangiza makontrakitala kuti asamathamangire kusayinira mgwirizano wa ntchito zomangamanga asanamvetsetse ndondomeko zonse za mgwirizano ndi omwe akuwapatsa ntchito. Mkulu woona za maphunziro ndi kafukufuku ku bungweli Anema Kadaluka wati kusamvetsetsa kwa mfundo za mgwirizano kumachititsa mikangano yopeweka komanso ntchito zosalongosoka. Iwo analankhula izi kumzuzu komwe bungwe lili kuchititsa maphunziro amakontrakitala. So chiyambi cha project yakumanga kumakhala makontrakt amene amasayinidwa. Ndiye kuti project yonse ijayende bwino, munthu ngati contractor akuyenera kuzindikira bwinobwino kuti mu contract muja mwalembedwa chani, ntchito yake adzagwira bwanji, mwina zina zikachitika mundimemu zizayendetsedwa bwanji. So pena tikuona kuti ena amatha kukhala kuti sanawerenge bwinobwino kapena sanamvetsetse bwinobwino zimene zalembedwa mu contract muja, nde gapu yayikulu imene ilipo. So tifuna kuti akamapanga attend training imene amvetsetse kuti angapange bwanji manage ma contract awo. Kusamvetsetsa bwinobwino zomwe zalembedwa mu contract zitha kukhala ndi zoyipa makamaka ku quality momwe ingaonekere ya ma projects. So ifeyo ngati council, our vision is transform this sustainable quality driven construction industry. Nde ngati sizikuyendetsedwa bwino kuyambira ku ma contract kuja, nde kuti sokaonekedwe kalimbidwe ka ntchito zomwe zikugwiridwa zikhalanso kuti zakhudzidwa chifukwa cha kusamvetsetsa bwino ndi kusayendetsa bwino contract kwa onse amene agwira ntchito mu construction industry. Mmodzi mwa makontrakitala mdziko muno Salim Sachi a kampani ya Uhuru Civil Engineering auza Zodiac kuti nthawi zambiri chisangalalo choti zatheka chimachititsa kuti makontrakta asawerenge mofatsa. Ngati mmodzi mwa macontractors muno Malawi, training imene tikuyamba lero ndi bungwe limene limatiyang'anira ife pa Malawi za construction ndi zopindula kwambiri chifukwa kuti bungweli limatitsogolera, limatipatsa upangiri osiyanasiyana kukhala ndi ma structures abwino komanso okhalitsa. Nde zimene akutiphunzitsa ndi kukhala ndi understanding ngati ma contractors kuti how we can achieve such contracts or such projects. Komanso tingakhale zinthu zolimba kwa nthawi yayitali motani ndikuti chikhala chotipindulira kwa ife ngati ma contractors mutelemere. Kawiri kwena timati ngati kwena makhala ngati mwina kudzidzimusidwa. Kudzidzimusidwa ndoti munthu sunakonzekere kuti chomwe chikuyeneka kubwera ndi chotani. Komano malinga ndi mmene gawo limene tikulitenga lero akutiphunzitsira ukoko, akutiunikira mandithu kuti pepa lilonse likabwera pa tebulo lokhudza la ntchito keneka taliona kaye tisanasayinire. Ana okwana 40 mchigawo chakumpoto omwe anali ndi vuto logawika milomo komanso kubowoka mkamwa alandira thandizo la operation yaulere kuchokera ku bungwe la Operation Smile. Mkulu wa bungwe la Operation Smile a Desiree Mhango wati khumbo ndilofuna kufikira anthu omwe ali ndi vutoli madera onse mdziko muno. Madotolo akunja komanso mdziko muno akhala kuchita ma operation amtundu pa chipatala cha Mzuzu. Nowe Nkubwi ali ndi ripoti.
mphindi zitatu zilizonse mwana ogawika mlomo kapena kuboka nkama amabadwa pa dziko lapansi, ndipo dziko la Malawi ndi limodzi mwa mayiko omwe ana otere akupezeka. Ambiri mwa anawa amasowa thandizo la umoyo monga kuti alandire operation kamba kuti makolo awo ndi osowa komanso amakhala kutali ndi tauni. Mkulu wa bungwe la Operation Smile mdziko muno Adesiro Muhango ati chifukwa chake bungwe lawo lidamanga msasa pa chipatala cha Mzuzu Central kupereka ma operation aulere kwa wana omwe ali ndi vuto logawika milomo kapena kuboka mkamwa. Ife kwathu ndikuwathandizira kuti iwo akalandire chithandizo monga operation yokakonza pamene pali chibopo kapena pamene panagawikana. Vuto limene tikuthandiza ndi amene ali ndi vuto logawikana pakamwa chimene chili chilema chobadwa nacho, komanso ena ali ndi bowo mkamwa. Ana okwana 40 akonzedwanso milomo yawo ndi mkamwa m'masiku omwe madotolo akhala kuchita ma operation pa chipatalachi. Aketi Sichera wochokera ku Kalonga ndi mayi yemwe mwana wake anali ndi vutoli koma tsopano wathandizidwa. Amakumana ndi mavuto osayamwa, kudya chakudya chimatulukira mphuno kana ndi madzi china chilichonse sizinali bwino yayi. Amuhango alangiza anthu mdziko muno kuti asamasale anthu aulumali ogawika milomo chifukwa ndotheka kuchiza kudzera mu njira ya operation. M'malo mwa Zodiac kuno ku Mzuzu ndine Nowo Nkubwi. Boma lafunsa anthu omwe amachita zaluso mdziko lino kuti azichita ntchito zochititsa chidwi komanso zoti zikhoza kupikisana ndi zina, ponena kuti nthambiyi ili ndi kuthekera kopititsa patsogolo chuma cha dziko. Wachiwiri kwa nduna ya zamaboma ang'onoang'ono umodzi ndi chikhalidwe a Owen Chiomanyika wati ndizofunika kuti anthu azaluso mdziko lino azipanga katundu ochititsa chidwi kuti azitha kupikisana nawo pamsika kumayiko akunja zomwe zingawathandize iwo ngati mwini komanso ngati dziko. Iwo amayankhula izi dzulo ku Lilongwe pamwambo otsegulira msonkhano wa chaka chino wa anthu azaluso ndi chikhalidwe mdziko lino omwe cholinga chake ndi kukambirana za ndondomeko komanso kafukufuku yemwe akuchitika mu nthambi. Zulaika Nangowa walemba ripoti. Msonkhanowu wabweretsa pamodzi magulu okhudzidwa kuti akambirane za ndondomeko komanso malamulo okhudza kuyendetsa ntchito za nthambi zaluso ndi chikhalidwe komanso momwe angagwiritsire ntchito lamulo latsopano loona zaluso ndi chikhalidwe. Wachiwiri kwa nduna za maboma ang'ono umodzi ndi chikhalidwe a Owen Chiomanyika wati izi zipereka mwayi kwa magulu okhudzidwa kuti azipanga katundu wapamwamba zomwe zithandize dziko lino kukwaniritsa masomphenya ake a Malawi 2063. Maso ena ake akabwera tisachite onyozeka ife kuti anthu athu amene a Malawi ndi kuti uthamangira zina zake zathu kumazoona kuti nzawaka ndipo sizikhala bwino, koma ndi cholinga cha malamulo amene anayikidwawo kunena kuti tifikire pomwe tikhoza kupita ngakhale ku international conference ya yokachita showcase zimene zizi anthu nkumana kuti akoma ku Malawi kuchoka zinthu zaluso. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la UNESCO a David Mulera wati msonkhanowu uthandiza anthu kuti adziwe zomwe lamulo loona zaluso ndi chikhalidwe likunena komanso njira zomwe angatsate pogwiritsa ntchito lamuloli. Ndi tikufuna kuti anthu amvetsetse bwinobwino abwerenso ndi maganizo okuti apititse patsogolo nkhani za chikhalidwe ndi maluso chifukwa makafukufuku amene achitika mbuyo masonyeza kuti anthu ambiri amalembedwa ntchito mbali imeneyi. Mmodzi mwa anthu omwe analipo pa msonkhanowu yemwe amaumba zinthu zosiyanasiyana a Rosa Thompson wati kusowekera kwa lamuloli kumalepheretsa anthu azaluso kupita patali ndi ntchito zawo. Tikhala kuti talimbikitsika taona tsogolo ndi tikunena kuti zinthuzi ndizothandiza, zinthuzi ndizonena kuti zitha kutukula dziko lathu. Msonkhano wa masiku awiriwa uli pansi pa mutu woti kupititsa patsogolo nthambi zaluso ndi chikhalidwe pa chitukuko cha dziko. Nkhani imeneyonso tafika mapeto pa nkhanizi komati uko kunali kuwerengedwa kwa nkhani zathu za lero pa 4 Disemba kuchokera ku Zodiac TV. Kufikira nthawi ina mwakomano onse zikomo. Chonde tisayiwale kupanga like, comment komanso subscribe pa channel chimenechi cha Zokamba Amalawi.